بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Тахана хаттарш кхоллало нехан. ХӀун ду техьа хуьлуш дерг? ХӀун ду техьа хилларг? ХӀун хир ду техьа? Вай дахар хьал ма-хиллара дӀахӀуттур дуй техьа, дац техьа? Я хьалчул а дика агӀор дӀахӀуттур ду, я хӀинцул тӀаьхьа кхин а галдолуш дӀагӀур ду? Кхин цкъа меттадогӀур дац техьа, наха шайн белхаш метта арабевр бац техьа, дешарш дӀадуьйлур дац техьа? ХӀун хир ду техьа? Аьлла массеран а хаттарш кхоллало. Хуьлуш долу хӀума керста наха шаьш лелош ду техьа? Я дац техьа? Я церан карара даьлла техьа и гӀуллакх? Адам хьере ду, и хаттарш наха хӀитто, иза дуьйцу. Делахь а, АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайн Къуръан чохь, вайн Къуръан доссийна. Вайн Ӏеламнах, пайхамарш бахкийтина, пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа церан Ӏеламнах церан верзанаш а бина, вайн шадерг билгалдина. Оцу хаттаршна жоьпаш дала хьуна цхьаммо лур дац, иза шадерг а Ӏилмул гӀайб, къайлаха дерг ду иза. АллахӀана бен, Ӏазза ва Джалла, хууш долуш, хууш хӀуманаш дац уьш. Цунна хадош цхьаммо хьуна жоп лур дац, жоп делча, и нийса ду аьлла, хьан цу тӀехь баса сам хир бац, цхьаммо нийса ду аьлла, иза харц дерг, харц ду олуш кхиниг вер ву. Делахь а вайна хаа дезарг хӀун ду? АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайна Къуръан доссийна. Вайна массо а билгалдина ду. «ولقد نزلنا إليك الكتاب تبيانا لكل شيء», боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Оха баккъалла а, я Мухьаммад, хьуна тӀе жайна Къуръан доссийна ма дина, цу чохь массо а билгалдина долуш. Цхьаъ билгал хьуна дала жоп, цхьаъ ду хьуна, оха дуьнен тӀехь мел хуьлуш дерг а, иза АллахӀан къадарца иза дуй. АллахӀна ца лууш и хилла доций, цара шайн лууш долийна делахь, керста наха лелош делахь, дацахь, и муьлхха а, цунна бахьана муьлхха а делахь а, хьуна билгал хууш дерг хӀун ду? Иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна лаам кӀелхьара дӀадаьлла дац хьуна. Цунна лууш бен хилла дац хьуна. Цунна къадарца бен лелаш дац хьуна и хӀума. «وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين». Шуна хӀумма луур ма дац, и АллахӀна лаалц, хӀара Ӏаламаш кхоьллина, кхобуш волу АллахӀна лаалц, шуна цхьа а хӀума луур ма дац. «وفوق كل ذي علم عليم». Мел чӀогӀа Ӏилма долуш волчун тӀехула ша долу Ӏилма шегахь дерг ву хьуна АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цундела АллахӀан къадарца дуй хаа деза вайна. Делахь, АллахӀа Ӏазза ва Джалла вайна хӀинца муха зуьйш ду, нах кхерабелла, боьхна, аэропорташ сойца, кеманаш сойца, стаг дӀавахалуш вац, аравалуш вац, ша долу адам чохь сеца, дин хӀара дуьне кешнашех тарделла, дийна нах шайна чохь а болуш, кешнашех тарделла, адам бӀаьрзе ду, хьере ду. ХӀунда ду? АллахӀа зуьйш бу-кх адамаш. Вай зуьйш долу хӀума хӀун ду? Цамгаршций, цамгар ма ю вайн, вайн яьржинарг. Мацаллиций. Оцу Къуръан чохь даиман а оцу АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша адам зоь бохучу хенахь, цамгарш хуьлу, мацалла хуьлу. Мацалла хуьлу, цамгарш хуьлу, и шиъ цхьаьна догӀу. Лазарш даьржиний, цигахь а мацалла яьржаш ю дукхахьолахь. ХӀинца, хӀунда аьлча массо а заводаш сойца, белхан меттигаш сойца, нах чохь бу. ХӀинца араваьккхинарг бен вайн ницкъ хир дац бохуш, наха дӀабойда, хьабойда, яамаш оьцуш, цхьацца верг шаран яам оьцуш, цхьацца верг шина шаран ялта оьцуш, цхьацца верг бункерш йохуш, цу чу дӀалоцуш, тӀехь де ду хилуш дерг. Дала бахьанаш хьуна АллахӀ Ӏазза ва Джалла ма леладе хьоьга ца бохуш шарӀо бахьанаш лела магадо хьуна. Дала хьуна хаа дезарг хӀун ду? Вайна хӀара сингаттамаш тӀебарца мацалла, тӀениг мацалла ялахь, яцахь, амма тӀениг хӀара цамгарш хӀунда деана? Вайна хьалха хилла болу умматашна еана хиллий техьа? Вай зуьйш ду. Вайна хьалха болу нах, хьалха долу умматаш зийний техьа? Къуръан чу АллахӀа дийциний хӀара хьал? Дийцина далахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайга хӀун кхайкхам бан лууш ву? АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайга хӀун де боху? Вай дан дезарг хӀун ду? АллахӀа вай кхийдаш болу некъ муьлха бу? Иза ду хьуна коьртаниг. Амма хӀара дуьнен чохь лелаш долу хӀуманаш хьан дина, хьан ца дина, хӀун хир ду, хӀун хир дац, иза дац АллахӀа лууш дерг. АллахӀан лууш дерг хӀун ду? Ша хӀунда зийна хьажа хьо, ша хьуна Къуръан ма доссийна, пайхамар ма ваийтина. Хьалха долу умматаш ма зийна, цара пайхамарш ма болчу хенахь. ХӀунда зийна уьш? Хьанца зийна уьш? Мацаллиций, цамгаршций зийна? ХӀун ала лууш вара АллахӀ Ӏазза ва Джалла? ХӀун кхайкхам бу цо хьоьга беш берг? Ахь дан дезарг хӀун ду? И ду коьртаниг, хӀай лераме бусалба нах. АллахӀа боху Ӏазза ва Джалла, ولقد, Суратул Анъам чохь: ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك. Оха баккъала бахийтина хьуна тхайн пайхамарш. Хьол хьалха хилла долу умматаш дуй, оцу хӀора умматига АллахӀ Ӏазза ва Джалла бахийтина хьуна ша боху пайхамар. Дин дахьаш, нийсо эцна, тӀе жайна а доссийна. И наха боданера нуьри буьгуш, ша де бохург делаш аьлла, ша цхьаъ велаш, шена цхьанне бен Ӏибадат ма де аьлла, бахийтина хьуна ша уьш боху. فأخذناهم, амма цара оцу пайхамарша шайга дийцина долу, шайга де бохург ца дира цара. И пайхамарш харц бира цара, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀун дира царна? فأخذناهم بالبأساء والضراء. Ша лецира уьш, ша зийра уьш боху мацаллиций. Ша зийра уьш церан даьхнашца, даьхниций кӀезгдаларца. Тахана даьхнаш кӀезгделлий? Биржанаш охьаэгаш юй, миллиардаш дайний нехан? Ва кхин ма дац иза, хьалха умматашкахь хилларш ду уьш. Кхин хьанца зийна ша? والضراء, церан цамгаршца, церан догӀмашца зийна ша уьш боху. Мацаллиций, догӀмашца. ХӀунда дина ша иза? ХӀунда зийна ша уьш? Маца зуьйш ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла адам, къам маца зуьй ша, цо церан даьхнашца, церан догӀмашца, церан цамгаршца, церан мацаллица, маца зуьй ша, хӀун дича зуьй ша? АллахӀ Ӏазза ва Джалла бохург цара ца дича, шайга бахкийтина болу пайхамарш бохург цара ца дина дела дина. Иза зен Ӏалашо ю АллахӀа Ӏазза ва Джалла. АллахӀ хӀун лууш ву хьо зерца? لعلهم يتضرعون. Уьш АллахӀа боху, шена хьасталур бацара техьа уьш. Шена муьтӀахь хир бацара техьа уьш. Ша бохучунна тӀе богӀур бацара техьа уьш. Ша волчу юхаберзар бацара техьа уьш. Шена муьтӀахь хир бацара техьа, шена хьасталур бацара техьа, шена охьатаьӀар бацара, шена Ӏибадат цара дийр дацара техьа аьлла. И Ӏалашо йолуш зуьйш бу цара. Зийна ша уьш. Цундела вайгара АллахӀан, вайга беш болу кхайкхам, вайгара лууш дерг хӀун ду? Вайгара лууш дерг хӀун ду? Вай АллахӀ Ӏазза ва Джалла, АллахӀ волчу доьрзий техьа? Вай АллахӀе хьасталой теша? Цуьнан къинхетаме сатесна хир дарий техьа вай? Иза ду ахь дан дезарг тахана. Кхидолу умматаш санна зуьйш вуй хьо тахана? Мацаллица зуьйш ву хьо, цамгаршца зуьйш ву хьо. ТӀаккха цаьрга лууш дерг хӀун дара? Уьш АллахӀ волчу берзар. АллахӀна цхьаьний уьш хьастабалар. Делан дине уьш юхаберзар. Иза хьоьгара лууш дерг ду тахана. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цул тӀаьхьа хӀун хир долуш ду? Вай АллахӀана хастам ца бина. Вай АллахӀ хастам дан, вай АллахӀе вай хало тӀееанчу хенахь, вай АллахӀ ца дерзахь хӀун хир ду? Хьажалахь. Оцу вукху умматашна хилларг хир ду-кх. فلولا إذ جاءهم بأسنا. فهلا, АллахӀа боху, шайга и къехалаш шайга еанчу хенахь, иза баланаш, мацалла шайга еанчу хенахь, цамгарш, Делан и белхаш, и хала белхаш шайна тӀехӀиттинчу хенахь. فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا. Уьш хӀунда ца хьастабелира АллахӀе, муьтӀахь хӀунда ца хилира? АллахӀ волчу хӀунда ца бирзира уьш? АллахӀ Ӏазза ва Джалла боху, хӀунда ца дира цара? Цара ца дира боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха: ولكن قست قلوبكم. Амма церан дегнаша чӀагӀделира церан. Шаьш хилла йолу галъяьлла Ӏамал тӀехь шаьш хиллачу хьолехь дӀабахара уьш. ХӀунда бахара уьш? وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. Шаьш беш болу балха, шайн хьал дуй, шайтӀано хаздира царна. Муха дира цо царна харз? Цо цаьрга элира вукху аятехь. Вай дуьйцур ду иза. Вукху аятехь. Цо аьлларг хӀун ду цаьрга? ДӀадовла. Обычно хуьлуш хӀума ду хӀара. ХӀара оцу муьлххачу заманна хуьлуш хӀума ду хӀара, вай дайша а зийна, хӀора 100 шо дӀадаьллачу хенахь эпидемиш яржа, чумаш яржа, цамгарш яржа, къоьлаш тӀе. Цул тӀаьхьа хийцало вай, вайл хьалха хилла болу вай дайшна хилла иза. Вайна хир ду, уьш а кӀелхьарбойла, вай а кӀелхьарбойла. Это закон природы бохуш. Иштта Ӏалам лелаш ду хӀара, цуьнан Ӏадат ду хӀара бохуш. ШайтӀо хаздира цаьрга. Шайн хьал хийца ца хийцара цара шайн догӀмашкахь долу хьал. АллахӀан дин юха ца бирзара уьш. ТӀаккха хӀун хилар, тӀаккха хӀун дира шен АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна хӀун боху? فلما نسوا ما ذكروا به, цара шайн кхайкхам бечу хенахь, пайхамар шуьга хуьлий, дине юхадахка, юхадуьйла, Дала бохург де, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шу шен дин юхадахкийта зуьйш ду шу, аьллачул тӀаьхьа, цара иза къобал ца динчул тӀаьхьа, цара АллахӀ Дала оцу бахкийна пайхамар шуьга хуьлий, шайн геч долу къамел цара диццинчул тӀаьхьа, шайга бина болу хьехам цара къобал ца бинчул тӀаьхьа, АллахӀа: فتحنا عليهم أبواب كل شيء. Массо а хӀуманан неӀарш хьайиллира ша царна боху. Рицкъаш делира царна. Рицкъа делира ша царна. Цамгарш дӀаехира царна. Могушалла а елира царна, шен царна. ХӀунда делла цо уьш? Зуьйш. Уьш шайн Ӏесалла хиларе тӀехь, шайн бина болу кхайкхам цара, Дала бохург цара ца дар бахьана долуш, АллахӀа кхин а уьш Ӏехош, кхин а шайн гена бовлийтархьама, шаьш деш долу зулам тӀехь, шаьш деш долу, хьаьтташ долу къинош тӀехь, АллахӀан Ӏесалла тӀехь, уьш кхин а Ӏехош, гена бохуш уьш. حتى إذا فرحوا بما أوتوا, шайн деллачунах церан самукъадаьллачул тӀаьхьа, могушаллица шаьш, могушалла шайна елча, даьхни шайна юха хьадерзича, хьаделча, أخذناهم بغتة, царна цӀеххьана лецира ша уьш, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. فإذا هم مبلسون, уьш бицбелла а болуш, Дала шега бина болу кхайкхамах уьш гена а болуш, и царна тӀе эцна а доцуш, уьш бицбелла а болуш, уьш гӀопал болуш, дуьненах Ӏехабелла болуш, шайн Дала бина болу хьехамах хьехам ца хилла дела уьш. Иштта хьолехь уьш болуш лецира ша уьш. Цхьацца болу Ӏеламнаха хӀун аьлла? 20 шо даьллачул тӀаьхьа хилла и хӀума аьлла боху. Цхьацца болу Ӏеламнаха хӀун аьлла, уьш дерг валар ду аьлла. Иштта халонашца, зенашца зийра уьш. Цул тӀаьхьа уьш и халонаш тӀеэцначул тӀаьхьа АллахӀа юха ца бирзара уьш, юха ца бирзича шайн хьолехь дӀабахара уьш, цул тӀаьхьа АллахӀа царна рицкъаш хьа а делла, уьш юха цул тӀаьхьа уьш Ӏехош, цул тӀаьхьа уьш АллахӀа царна вицвина а болуш, валар царна тӀекхечира аьлла цхьацца болчара. Цхьацца болчара хӀун аьлла? Уьш хьаькхна, дукхахболу Ӏеламнаха, уьш хьаькхна дӀабехира ша. Зулам царна, уьш зулам деш болуш, хьаькхна оцу хӀу дайара ша. Аьлла, цхьацца болу Ӏеламнаха, дукхахболу Ӏеламнаха иштта дуьйцуш ду. Цхьацца болчара валар ду аьлла иза. ХӀунда аьлча Ӏеламнаха хӀун боху? Кхин хӀун вон хир ду хьоьга хьал боху, хьо АллахӀна Ӏеса волуш, оцу тӀехь хьо валарца. Иштта хьо лахь, хьал вон хир ма ду, хьо жоьжахате гӀур ву. АллахӀ реза а волуш хьо лахь, хьан хьал дика хир ду. ТӀаккха хӀун дира ша боху цо АллахӀ Ӏазза ва Джалла, Ӏазап царна цӀеххьана уьш лаьттачу хенахь. فقطع دابر القوم الذين ظلموا. И къам, и зулам дина болу нах, АллахӀна керстанал дина, АллахӀна муьтӀахь ца хилла болу нах, шайн бахкийна болу пайхамарш харц бина болу нах, АллахӀан дин къобал ца дина болу нах, уьш хьаькхна дӀабехира ша боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. والحمد لله رب العالمين. Ша болу хастам АллахӀан бу-кх, Ӏаламаш кхоьллина, уьш кхобуш волу. Иштта Анъам сурат чохь ду вай дина долу къамел, вукху суратул Аъраф, Анъам сурат дӀадаьллачул тӀаьхьа, Аъраф сурат ду, цу чохь кхечӀагӀар хьадоссаде АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ХӀунда аьлча: «القرآن يفسر بعضه بعضا», боху Ӏеламнаха. Къуръано цхьа деана аят вукху аяташца хьадоссуш ду боху. Цундела Ӏеламнаха даккхий жайнаш яздина. Цхьана аятехь дийцар доцца дуьйцу, цхьана дийцар чохь. Вукху сурат чохь и дийцар хьадоссийна дуьйцу. ТӀаккха Аъраф сурат чохь боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «وما أرسلنا في قرية من نبي». Ша цхьа а юрт пайхамар вахийтина ма вац. Ша вахийтира иза. إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء. Цара и ваийтина пайхамар цара къобал ца винчул тӀаьхьа, иза цара харцвинчул тӀаьхьа, ша цаьрга доссийна долу, ша беш болу кхайкхам цара дӀа ца лаьцначул тӀаьхьа, и бакъо цара тӀе къобал ца йинчул тӀаьхьа, и пайхамар ша бахкийтина болу пайхамарша, ша цу пайхамарна тӀедоссийна долу и жайна цара харцдинчул тӀаьхьа, إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء. Ша и къам ша лоцуш бен ма ца хӀоттийна ша цхьа а пайхамар, мацаллица царна ша иза вуьш бен, ша и лоцуш а уьш, къам лоцуш а мацаллиций, والضراء, цамгаршций. Ша мила цхьа а пайхамар ша вохуьйтуш вац и къомах, и вахийтинчул тӀаьхьа, цо бохург цара къобал ца динчул тӀаьхьа, цу къамма ша и лоцуш бен мацаллиций, цамгаршций. ХӀунда деш ду ша иза? لعلهم يضرعون. Уьш АллахӀан дине берзар бацар теха бохуш, сатуьйсуш, лууш, Деле и къам дерзийта лууш, АллахӀа дика лууш ма ву. АллахӀана ша дика хаьа шуна, Ӏазза ва Жалла, делахь вайна хоуьйтуш ду къематдийнахь, Жалла меттехь пайхамарш бахкийта дара вайна. Хьо зийр ву ша, хьо нислур вацар теха аьлла. Хьо бакъонна тӀе стехьа вер вацар теха, хьо зуламан тӀера, Ӏесалли тӀера юхавер вацар теха аьлла. ТӀаккха хӀун дира ша, уьш зийначул тӀаьхьа? Уьш цхьаццаберш юхабовлург юхабовла, юха ца бовлург, юха ца бовлург, юха ца бевлча, ша Ӏесалли тӀехь уьш севцча, цул тӀаьхьа ша хӀун до царна? АллахӀа Ӏадат ду: ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة. Цул тӀаьхьа ша хийцара церан вон долу хьолар дикачу хьолаца царна хийцара ша. Церан дегӀ, церан тӀе а йина къоьлла ша хийцара иза, даьхни царна далар царна. Церан догӀмашкахь хилла долу цамгарш дӀаяхара ша, могушаллица хийцара ша иза. حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء. حتى عفوا, шаьш ас балех кӀелхьара АллахӀ баьхкинчу хенахь цара хӀун элира? قد مس آباءنا الضراء والسراء. Вай дайшах ма хьакхаделла. Цамгарш хьакхаелла. Цамгаршца, цаьрга цамгарш тӀе а еана царна. Иштта мацалла а еана царна. Цул тӀаьхьа хьал хийцаделла. Заман болх бу иза. Иштта хуьлуш хӀуманаш ду хӀорш. Аьлла цара и аьллачул тӀаьхьа АллахӀна хастам ца беш, ша дика луш верг АллахӀ вуй, Ӏазза ва Жалла. Церан шайна бахкийна болу пайхамарш бохург ца дина, Делан дино бохург ца дича. فأخذناهم بغتة, ша лецара уьш цӀеххьана, وهم لا يشعرون. Уьш царна хӀуманах хаа ца ховш, уггар уьш гӀопал болччехь. ولو أن أهل القرى, оцу наха, оцу юьртан охӀлано, آمنوا, цара ийман диллина хиллехьара, АллахӀ Ӏазза ва Жалла цхьаъ веш, цо ваийтина пайхамар бакъ веш, цо доссийна долу жайна цара къобал динехьара, цо бохург динехьара, واتقوا, уьш Делах кхернехьара, لفتحنا عليهم, оха царна хьадоьллар ма дара, لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض, оха царна хьадоьллар ма дара беркаташ, стигалара, лаьттара, стигала дӀадолу, лаьтта дӀадолу, ша долу беркат оха хьадоьллар ма дара царна. ولكن كذبوا, амма цара АллахӀа ша цаьрга беш болу кхайкхам харц бира цара, ша бахийтина болу пайхамарш къобал ца бира цара. فأخذناهم, ша уьш лецара, بما كانوا يكسبون, цара деш долу хӀуманца лецара ша. Вайн билгалдолург хӀун ду, хьан лераме бусалба нах? Вайн тӀедеана, вай АллахӀ зуьйш ду. Вайл хьалха хилла долу адам ма зерра. Вай зуьйчу хенахь церан цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Жалла царна рицкъанаш вайна хьадаьлла там бу, вай хьалха хийца там бу. Хьо дика валахь а хьалха юьйцур ду хьуна. Хьо Деле юхаверзахь, дика чӀогӀа хийцадала там бу хьуна. Хьо вон валахь а хьалха хийца там бу хьуна, окхул тӀехь хийцадала там бу хьуна. Вайна цамгар дӀаяккха там бу хьуна АллахӀ Ӏазза ва Жалла. Вайна къел дӀаяккха там бу хьуна. Вайна рицкъаш тӀедосса а там бу хьуна. Вайх Дала бохург деш верг, хастам бинарг, Делан дине юхавирзинарг, и хьал хийцачу хенахь а иза кхерамаза хир ву хьуна, цуьнан хьал дика хир ду хьуна. Хьаккха нах дӀабохучу хенахь, хьо Делан, хьо динехь хьо хиллехь, Дала бохург хьо деш хиллехь, хьан хьал дика хир ду хьуна, хьо царах тера хир вац хьо. Амма АллахӀ хьал хуьйцуш ву, хьаккхана къам дӀадоккхуш а ву, леш болу нах, леш болу нах. Уьш Делан къадарца леш ма бу. Мел дукха керстанах бу тахана леш. АллахӀан дин, Дала боху керстаналлин тӀехь, хьесаналлин тӀехь, хьалхе кхиболу керстанах юхабовлуш бац, кхетаме хуьлуш дац. Бусалба нах а бац кхеташ тахана. Ша хьесаналлин тӀехь Ӏаш бу. АллахӀ Ӏазза ва Жалла дерриш а шайн дине юхадерза дойла вай. Амма коьртаниг хӀун ду? Хьалха-м АллахӀ хийцаш йолуш ду хьуна. Хьоьгара АллахӀа лераме, бусалба ваша, хьайн хьал ахь. لعلهم يضرعون، لعلهم يتضرعون. Цара уьш Делан дине юхаберзар бацара техьа? АллахӀе хьасталур бацара техьа уьш? АллахӀ муьтӀахь хир бацара техьа, боху АллахӀ Ӏазза ва Жалла, хьо тахана хьайн хьал хийциний ахь? АллахӀа цуьнан юкъаметтиг тайний ахь? ХӀай лераме бусалба ваша, хӀай лераме бусалба йиша. ТӀейоьхний ахь хьиджаб? Юй хьо хьайн дена, хьайн вешина, хьайн майрачунна муьтӀахь? ХӀай лераме бусалба ваша, вуй хьо Дала бохург деш, пайхамаран суннат тӀехь? Дала тӀедехкина фарзаш кхочушдеш вуй, ваций техьа? И ду коьртаниг. Вай хьаькамна дӀадаха а мега, вай ницкъаш тӀедоста а мега. Амма коьртаниг хӀун ду? Вай Делан дин тӀехь дуй техьа дац, вай Дела юхадоьрзу техьа ца доьрзу. Лекха волчу АллахӀа ша дерриш а Делан дине юхадерза дойла вай. Лекха волчу АллахӀа вай къиношна гечдойла, вай тоба динчун тоба къобалдойла. Лекха волчу АллахӀа бусалба нехан хьал толадойла. АллахӀ реза волуш бен вайна далар а ма дойла, далар а ма лойла. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.